Nunatsinni meeqqanut ulluunerani paaqqinnittarfinni pissutsit pitsanngorsarneqarsinnaasut nalunaarusiami nutaami saqqummiunneqarput. Det Nationale Forsknings- og Analysecenterimit, tassa VIVE-mit, arlariinnit innersuussuteqartoqarluni. Tamannalu tunngavigalugu meeqqat illersuisuat piumasaqarpoq. Siullerpaat tassa politikkikkut pingaartitsilernissaq. Oqartoqarsinnaanngilaq meeqqanik Kalaallit Nunaannillu siunissamut pingaartitsineq meerartagut ineriartornissaat isigilinngikkutsigit. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat, GEF, aamma Kalaallit Nunaata Radioa timersornernik aallakaatitsisarnissamik isumaqatigiissuteqarnerat Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigisinnaavarput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Paaqqinnittarfiit sulisussaaleqisut ilinniarsimasullu ikippallaartut. Nunatsinni meeqqanut ulluunerani paaqqinnittarfinni pissutsit pitsanngorsarneqarsinnaasut nalunaarusiami nutaami saqqummiunneqarput. Qanorlu iliuuseqarfigineqarsinnaanersut Det Nationale Forsknings- og Analysecenterimit, tassa VIVE-mit, arlariinnit innersuussuteqartoqarluni. Ulluunerani meeqqanut paaqqinnittarfinni pissutsit pitsanngorsaaffiginiarlugit nuna tamakkerlugu suliniutaasinnaasut ukua innersuussutaapput: perorsaasut ilinniarsimasut amerlanerulernissaat sulissutigineqassasoq kiisalu ulluunerani paaqqinnittarfinni perorsaasunut ilinniarsimasunut pitsaanerusunik atugassaqartitsisoqartariaqartoq VIVE innersuussivoq. Kommunini suliniutaasinnaasut tassaallutik sulisunut pikkorissartitsisarnerit ilinniartitseqqiinerillu pilersaarusiorneqarnissaat. Meeqqanut paaqqinnittarfinni sulisut napparsimasarnerisa ataavartumik iliuuseqarfigineqartariaqarnissaat sulisullu taartaasartut ataavartut pilersinneqarnissaat innersuussutigineqarluni. Misissuineq VIVE-mit ingerlanneqartoq meeqqat illersuisuanit suliakkiissutaavoq. Meeqqanut paaqqinnittarfiit pitsaassusaat politikerinik ukkatarineqarnissaat meeqqat illersuisuata piumasaraa. Perorsaasut ilinniarsimasut paaqqinnittarfinnilu pitsaanerusunik atugassaqartitsisoqartariaqartoq VIVE innersuussivoq. Taamaattumik meeqqat illersuisuat piumasaqarpoq. Siullerpaat tassa politikkikkut pingaartitsilernissaq. Oqartoqarsinnaanngilaq meeqqanik Kalaallit Nunaannillu siunissamut pingaartitsineq meerartagut ineriartornissaat isigilinngikkutsigit. Taamaammat isumaqarpunga taanna siullertut suliassaasoq. Meeqqanut paaqqinnittarfinni sulisutigut amigaateqartarneq ilinniarsimasunillu sulisussaaleqisarneq meeqqap ineriartorneranut qanoq sunniuteqartarnera ukkatarineqalernissaa siunertaralugu MIO-p una nalunaarusiaq suliakkiissutigaa. Meeqqat pisinnaatitaaffik ineriartornissaminnut. Tassa pisariaqartitaqarput ineriartornissaminnut aammalu ilikkarnissamut piareersarneqarnissamut. Taanna tikinneqarpiarneq ajorpoq. Ajoraluartumik ulluinnarni ornittakkat uku pineqartut. Ajoraluartumik paarsiffiuinnaapput, imatut paasillugu meeqqat tunniunneqartarput, taava qimanneqartarput. Meeqqat paaqqinnittarfimmiinnerini sulisunit paaqqutarineqartarnerat nerisinneqartarnerallu qujanaraluaqisoq meeqqat atuartunngornissaminnut tunngaviusumik pisariaqartitaminnik meeqqat paaqqinnittarfianiinnerini ilikkagassatik ilikkarnagit atuartunngortarnerat meeqqat illersuisuata ernummassutigaa. Atualersimanngitsut eqqarsaatigalugit meeqqat inuunerminni tunngaviusumik pisariaqartitaqartarput. Tassanilu ineriartornissamut taavalu ilikkarnissamut pisariaqartitaat tunniunneqarneq ajorneri. Taanna isumaqarpunga ernumanartorujussuuvoq, ingammik eqqarsaatigalugu nunatta siunissarivaat uku meeqqat. Taamaammat ernumanartorujussuartut isigivara pissutsit piviusut taamatut isikkoqarmata. Paaqqinnittarfiit 15-iusunit 13-it sulisoqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik VIVE-p misissuineranit erserpoq. Taamaammat misissuinermit innersuussutaavoq meeqqanut paaqqinnittarfinni perorsaasut ilinniarsimasut amerlineqarnissaat. Ajornartorsiutip aaqqiiviginissaanut aallarniutaasinnaasumik MIO tikkuaavoq. Tassalu perorsaasut aningaasarsiaat ilinniartitsisut aningaasarsiaanut assingulernissaa. Isumaqarpunga perorsaasut akissarsiaat ilinniartitsisut akissarsiaannut sanilliunneqartariaqaraluartut. Tassaanngimmi meeqqanik tunngaviliisut aamma ilikkarnissaannut taavalu aamma ineriartornissaannut. Suliaq annertoorujussuuvoq. Meeqqat inuunerata sinneranut tunngavissaanut tunisaramikku. Ilinniartitsisut suliaanut sanilliunneqarsinnaagami aamma. Sige, jeg gentager det igen, at vi mangler en femte søjle, der hedder børn. Meeqqanut paaqqinnittarfiit piaartumik iliuuseqarfigineqartariaqartut meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge piumasaqarpoq. Ulluinnarni meeqqerivinni imaluunniit ornittakkanni sulisut kisimiillutik allannguisinnaanngillat, nukissaqanngereerput. Taamaammat pisariaqarluinnarpoq politikkikkut iliuuseqartoqarnissaa sukkasuumik. Meeqqat illersuisuat isumaqarportaaq meerartatta siunissaat pillugu politikkikkut pingaartitsineq iliuuseqarnerlu maannakkut pisariaqartoq. Avannaata Kommunia sullivinnik nakkutilliisoqarfimmut nalunaarutigineqarpoq. Uummannap eqqaavissuani sulisut eqqakkanik toqunartortalinnik ikuallaanermi isumannaarneqarnissaanut malittarisassamik malinnissimanngimmata nalunaarutigineqarluni aviisi Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Sulinermi avatangiisit pillugit ilinniagaqarnermi Danmarkimi ilinniartitsisoq Ilulissanili najugalik Jens Peter Skytte Uummannamiinnermi takusani sullivinnik nakkutilliisoqarfimmut nalunaarutigivaa. Sulisut eqqakkanik ikuallaanerminni anersaartorfinnut illersuuteqarnissaanut piumasaqaateqaraluartoq eqqakkanik ikuallaasoq taamaallaat qungaseqummik putsumut toqunartalimmit iluaqutaanngivissumik atortoqarpoq, Jens Peter Skytte aviisimut Sermitsiamut taama oqarpoq. Avatangiisinut naalakkersuisoqarfiup Sermitsiaq.AG-mut ilisimatitsissutigivaa Avannaata Kommunia eqqakkanik ikuallaasarnissamut akuerisaagallarsimasoq. Danmarkimi nunasiniat pinerluuteqarsimasut Kanngilinnguanut nassiunneqarnissaat Folketingip nunasiniartunut ataatsimiititaliaanut saqqummiunneqartussanngorpoq. Nunanit allanit Danmarkimut qimaasut nunasinissamullu itigartitaasimasut taakkununnga ilaasik pinerluuteqarsimasut eqqartuunneqareerlutik angerlarsittaanissaminnut utaqqisut sakkutooqarfiusimasumut Kanngilinnguanut nassiunneqartalernissaat Dansk Folkepartip siunnersuutaa pillugu misissuisoqareerpat inerneri Folketingip nunanut allanit nunasiniartunut ataatsimiititaliaanut ukiup matuma naannginnerani saqqummiunneqassapput. Nunasinissamut itigartitaasimasut 200, 250 akornanni amerlassuseqartut pillugit aaqqiissutissamik ataavernerusumik Dansk Folkeparti ujartuivoq. Kanngilinnguanilu inissiisoqartalissappat tamanna suliffissanik pilersitsissasoq. Taamatullu nunasinissamut itigartitaasut nunaminnut angerlarusulernissaannut kajumissaataassasoq partiip oqaatigaa. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasueruteqqippoq. Narsami covid-19-imik tunillatsissimasutut marsip ulluisa pingajuanni nalunaarutigineqartoq ajorunnaartutut nunatsinni nakorsaaneqarfiup paasissutissiissutigivaa. Taamaallaat Kalaallit Nunaanni tunillatsissimasoqarunnaarluni. Tunillatsissimasoq Danmarkimut peqqissariartornermini kalaallit peqqissartut illuaniissimavoq. Tassanilu sapaatip akunnerani kingullerni uninnganermini tunillatsissimasoq uppernarsarneqarluni. Covid-19-imik tunillatsissimasutut paasineqartoq Danmarkimiit Narsamut marlunngornermi februaarip ulluisa 23-ani tikinnerata kingorna misissorteqqinnerani paasineqarpoq. Inatsisartunut, kommunalbestyrelsimut nunaqarfiit aqutsisuinullu aprilip arfernganni qinersinissap saniatigut ilagiit sinniisaannut ilaasortassanik aamma qinersisoqassaaq. Illoqarfik imaluunniit nunaqarfik qanoq inuttutiginersoq apeqqutaalluni ilagiit sinniisaanni ilaasortat amerlassusilerneqartarput. Soorlu Qaqortumi ilaasortat arfineq-marluk qinerneqassapput Nuummi 13-it ilaasortannguussallutik. Ilagiit sinniisaasa suut suliassarineraat paasisassarsiorfigilaassavarput. Kusanaqaat. Qaqortumi ilagiit sinniisaanni ilaasortat suliassaaleqisarsimanngillat. Siorna corona aallartillaqimmat taava matigallarami. Taava taamaasillutik suliaritipallakkatsigu assiffaaripajaanni ima nutaanik taarserput. Pia Kleist Nielsen Qaqortumi ilagiit sinniisaanni ukiut kingulliit arfineq-pingasut ilaasortaavoq. Ataatsimiillattaartarsimappulli. Qaammammut ataasiarluta ataatsimiittarpugut. Taava aamma palasik ajoqikkit ataatsimeeqatigiinnissaat pingaartittorujussuuarput. Una ia nuannersoq. Inatsisartunut, kommunalbestyrelsimut nunaqarfiup aqutsisuinut qinigassanngortittut qineqqusaartarput. Ilagiilli sinniisaanut qinigassat qineqqusaarneq ajortut Pia Kleist Nielsen oqarpoq. Uagut qineqqusaarneq ajorpugut. Siornatigut qineqqusaartarsimapput. Kisianni uagut taanna nalaatinngilarput. Qaqortup palaseqarfiani ilagiit sinniisaanni ilaasortat uku naneruutit amerlassusaat assigalugit arfineq-marluusussaatitaapput. Qinersinerillu kingulliit marluk qinigassat arfineq-marluusarmata tamarmik ilaasortanngortarsimapput. Qinigaaffiit marluk uanga taamaappunga allatsinnikuuvunga uanga aamma peqataarusullunga. Ingerlaannavillunga automatiskimik ilannguppugut. Ilagiit sinniisaasa suut suliarisarneraat uterfigeqqilaariartigu. Upernaleraangat aput aakkaangami soorlu iliveqarfimmi aamma saleeqataasinnaasarpugut peqatigiiffiit allat peqatigalugit. Tassa angusaqarnikuuvugut soorlu immaqa iliveqarfitoqaq massakkut atoqqilernikuuvoq. Tamakkua. Pisariaqartinneqaleraangamik aamma ajoqitut sulisinnaasarput. Tassa sukkulluunniit saaffigisarpaatigut pisariaqartikkaangamisugut. Ingammik aamma immaqa feeriap nalaani immaqaluunniit nalliuttup nalaani saaffigisarpaatigut atuaasuusinnaasugut. Ja. Taanna imaattoq kingeraataalluta ingerlattarparput. Ilagiinni sulisussarsiortoqaraangat ilagiit sinniisaanni ilaasortat aamma aalajangeeqataasinnaasarput. Tassa palasik aamma suleqatigisarparput soorlu sulisussarsiornikkut, soorlu piskorpissarsiaratta aamma uagut peqataavugut. Taava aamma palasissarsiornermi, provstissarsiornermi uagut aamma peqataasarpugut. Nuannequtaasorujussuuppara. Ilagiit sinniisaanut qinigassanngortinnissamut nalunaarfissaq ippassamut killeqarpoq. Pia Kleist Nielsenili ilagiit sinniisaatut ukiuni arfineq-pingasuni ilaasortaareerluni qinigassanngorteqqinngilaq. Imaassinnaavoq qaquguunerpoq misileqqikkiga massakkut pausilaassuunga. Nunatsinni tamarmi illoqarfinni nunaqarfinnilu ilagiit sinniisaannut qinigassat qanoq amerlatiginersut kikkuunersullu sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani kommuneqarfiit nittartagaasigut saqqummersinneqarnissaat pilersaarutigineqarpoq. Belgiami politiit pinerliiniaqatigiittut ikiaroornartunik tuniniaasartutut pasissatik 48 marlunngornermi tigusaraat. Angerlarsimaffiit allaffeqarfiillu 75 misissorneqarput, politiillu 1500 suliamut tassungarpiaq sulisinneqartut AP allappoq. Inuppassuarnik tigusarinninnermi aningaasat 1,4 million eurot, tassa 10 million koruunit missaanniittut, aallaasit ujaqqanik erlinnartunik pinnersaatit, diamantit aamma biilit akisuut arsaarinnissutigineqarput. Taakkua saniatigut ikiaroornartoq kokain 17 tonsi aamma arsaarinnissutigineqarpoq. In wezen heeft de federale gerechtelijke politie. USA-mi Minneapolisimi politeeq Derek Chauvin taartumik amilik George Floyd tigusarinerani toqutsisutut unnerluussaalluni eqqartuussaanissaanut inuinnaat eqqartuussivimmi aalajangiiniartitat kikkunnit inuttalersorneqassanersut maanna eqqartuussivimmi aalajangersarneqaleruttorpoq. Inuinnaat eqqartuussivimmi aalajangiiniartitat 14-it sinniisussallu marluk. Sapaatit akunnerini marlunniit sisamat angullugit sivisissuseqartussatut naatsorsuutigineqartumi eqqartuussinermi malinnaassapput. Aalajangiiniartitat maannamut pingasut inuttalerneqareerput. Eqqartuussineq marsip 29-ani aallartinnissaa pilersaarutaavoq. George Floyd politiinit siorna tigusarineqarnermini toqummat USA-mi nunarsuarmilu tamani Black Lives Matterimik qulequtserlugu akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarpoq. Qaartartunik USA-mi Demokraatit Republikanerillu qullersaqarfigisaqanittuani januaarip ulluisa tallimaanni inissiisoqarsimaneranut tunngatillugu isertortumik paasiniaasartut sulinertik annertusivaat. USA-p naalagaaffiata politiivisa FBI-meersut videomik immiunneqarsimasumi inuk ataaseq saqqummiuppaat. Taanna qaartartunik partiit taakku marluk qullersaqarfiisa eqqaanni USA-mi Kongressimi ataatsimiittarfimmut saassussisoqarnissaanut aqaguttoq inissiisimasorineqarpoq. Inuk kiinarpalik, qasertumik nasaasartalimmik tujuululik, Nikemillu meqqilinnik kamilik videomik takuneqarsinnaavoq. Taanna qullersaqarfiit taakku eqqaanniippoq issiartarfimmilu issialluni. Kongressip ataatsimiittarfiani saassussisoqarneranut atatillugu inuit 300 sinnerlugit maannamut eqqissiviilliortitsisimasutut unnerluutigineqarput, inuit tallimat toqupput, Kongressimilu ilaasortat akerliussutsimik takutitsisunit qimaasariaqarsimallutik. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat GEF aamma Kalaallit Nunaata Radiua ukiuni pingasuni atuuttussamik suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiorput. Taamaalilluni isumaqatigiissuteqarnikkut timersorneq saqqummilaarnerutinneqalissalluni. Kalaallit Nunaata Radiuani pisortap Karl-Henrik Simonsenip kiisalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni allattuunerup Jonas Jensenip isumaqatigiissut ukiuni pingasuni atuuttussaq ataasinngormat atsiorpaat. Tamannalumi Timersoqatigiit Kattuffiannut iluaqutaassaaq. Nunarput isorartoorujussuuvoq, taavalu innuttaasut tamarmik ataatsimut tikissinnaannginnatta, kisianni uani isumaqatigiissummi nuna tamakkerlugu raatiukkut TV-kkullu nittartakkatigullu aamma KNR-i aqqutigalugu taamatut avammut saqqummiunnerulersinnaalerpugut taavalu eqaannerusumik siammarterisinnaanngorluta. Timersornerlu pillugu aallakaatitat amerlisarneqalereersut Kalaallit Nunaata Radiuani timersornermut ataqatigiissaarisup Noah Mølgaardip oqaatigaa. Aallakaatitassiat amerlisarnerat aallartereerpoq. Soorlu assersuutigalugu timersortartut atugaanut tunngassuteqartut. Aallakaatitat tulliuttut suliarineqartut tassaapput assersuutigalugu ilinniaatigaluni timersortartuuneq. Taanna timersornermut tunngasuuvoq, taava aamma peqqinneq eqqarsaatigalugu utoqqalinermi atukkat qanoq ittarnersut. Tamakku assersuutigisinnaavagut aallakaatitassiat taamaattut amerliartorput, aamma inerisassuagut aallakaatitassiat taamaattut unamminerinnaanngitsut tunuliaqutsiinermut attuumassuteqartut. Taamatullu isumaqatigiissuteqarneq Kalaallit Nunaanni Timersortartut Kattuffiannut Siumungaaq pilersaarusiortalernissamik kinguneqassaaq. Susassaqartitsinermut aallaavillu taakkua ataqatigiinnerusumik pilersaarusiagaalluanerusumillu taakkua pilersaarusiortalissavagut, assersuutigalugu soorlu GM-ertitsisoqarniarpoq, taava Siumungaaq ukiut sioqqullugu pilersaarusiussaaq, aappaagu maajukua GM-imut ingerlanneqartussat taakkua unammersuarnerit isiginnaagassiaralugu immaqaluunniit tusarnaagassiarissavagut. Kalaallit, Minik Dahl Høegh. Ja! Kalaallit Nunaata Radiuanullu isumaqatigiissut iluaqutaassaaq, tassami aallakaatitassiornermi paasissutissat aaqqissuussaanerusumik pissarsiarineqartalissapput. Timersorneq pillugu aallakaatitassiortarnermi aammalu toqqaannartumik aallakaatitsisarnermi paasissutissat pisariaqartitagut aaqqissuussaanerusumik pissarsiarisalernissaat taanna qilanaarisorujussuuarput. Aamma taanna aallartisareerpoq. Oqilisaaterujussuussaaq nammineq piffissangaatsiaq atorlugu paasissutissanik ujarleqqaarata, kisianni paasissutissat tigoriaannaanerusut pigineqalerpata aamma neriuppugut isiginnaartunut tusarnaartunullu nittartakkakkullu atuartunut iluaqutaasinnaassasoq. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata ukiumoortumik nersornaasersuilluni aaqqissuuttagaa Maligassiuisut KNR TV-kkut ukiuni pingasuni tulliuttuni aallakaatinneqartarnissaa aamma isumaqatigiissutaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Kommunimut qinersinermut atatillugu KNR TV-kkut tusagassiortumik oqallitsitsineq Sisimiuniit tassuugu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit aallakaatinneqarnera isiginnaarsinnaavat. Aqutsisuussalluni Dorthea Reimer Johansen. Kalaallisut KNR 1-ikkut isiginnaarneqarsinnaavoq, KNR 2-kkullu danskisut oqalutsimit toqqaannartumit nutserneqartoq tusarnaarneqarsinnaalluni. Unnussiorluarisi.